Malawi Today. Monga tikudziwa kuti ma MP amene angosankhidwa kumene pakadali pano akuphunzitsidwa kagwiridwe ka ntchito ka mnyumba imeneyi ya malamulo ndipo adakali ali pa sukulu kufikira mpaka na lero lino ndipo awa ndi amodzi mwa amene akupanga nawo maphunziro amenewa ndi amenewa ndi a Walter Nyamilandu monga tonse tikuwadziwa bwino. Amenewa akuimira ku Nsanje South West. Kumeneku ndi kumene iwowa akuchokera. Nde akulongosola zambiri zimene aphunzira mmenemu komanso kwambiri aunikirapo za mavuto amene ali ku dera kwawo kumene iwowa akuchokera. Ndipotu akamba zambiri zodabwitsa zimene zili ku Nsanje kumeneko. Nde tatiyeni tiwamve kuti iwo akulongosola motani. A Nyamilandu mwabwera lero pamene parliament yakuitanani mwangosankhidwa kumene kuchokera ku constituency kwanu kuphunzitsani parliament imayenda iyenda iziyenda chonchi iziyenda chonchi kodi maphunziro amene ndi ofunika bwanji Ndinso akuthandizani bwanji kuti ino mukathe kukhala ndi zokambirana zabwino mu parliament? Maphunziro amene akonza a parliament ndofunikira kwambiri because kukhala MP ndi ndime ina, ku parliament ndi ndime ina. Ena ife tachoka madera osiyanasiyana, tinali kumpira, ena anali maloya, ena anali ku amalima, nde zimafunika kuti atiphunzitse kuti ntchitoyo tikagwire bwinobwino. Ndayika ma syllabus osiyanasiyana amene akuthandiza atipase ukadaulo kuti tikapita mparliament muja tikayankhe bwanji or tikapange address bwanji kapena khalidwe lathu, conduct yathu, tizikayankhula bwanji, ngati pali tikutsutsa tikatsutse bwanji, komanso ngati tikupanga za ma oversight kuti tikuwunikira ma budget akuboma kuti tikawunikire bwanji, tikathandize bwanji pamene tikukhala ku ma committees, chilungamo chizichitika komanso tigwire ntchito yoyenerera. Nde tithokoze kuti iwowo abweretsa program mwachangu. Afuna ife ma MP kuti tikakonze ntchito yathu, tikagwire ntchito yathu bwinobwino, tisakalephere fuka kupanda upangiri umenewo tikhoza mwina kukalakwisa, tikhoza kadodoma, sizingakhale zinthu zabwino. Nde sukulu siyimatha. Ife tabwera kuti tigwire ntchito. Ntchito imayenda bwino ngati zipangizo zilipo komanso ngati knowledge uli nayo. Nde tithokoze kuti wiki imeneyi ndi wiki imene akutikonzekeresa, ndi wiki yaphindu kwambiri. Anthu akudera kwanu anakukhulupirira ndikupatsani mpando umenewu kuti mukayimirire ku Nyumba ya Malamuloyo. Mwina ndinu osangalala motani nanga mupita chitsogolo anthu akwanu ayembekeze zotani? Ndine osangalala kwambiri kuti masomphenya amene naye nawo ndime ngati MP anakwanirisika, komanso masomphenya ofuna kutukula dera lathu la Nsanje South West, chifukwa ndi dera loti lovutika, losauka, lomvetsa chisoni kwambiri. Masowa munthu kuti alimenyera ufulu kuti chitukuko chibwere. Ndi kubwera kwanga kwa parliament ndili mu mphikamo, funa mphikawo akamaphika chakudyacho tiyese kuti Nsanje South West isasalidwe ayi. Kuli njala yadzaoneni, anthu akumadya nyika ngati chakudya, zakudya zipatso za pansi pa Shire River, anthu akukokoloka ndi madzi, azimayi kuchipatala nthawi yobereka akuvutika, magesi kulibe, kuli mdima, mijigo kulibe, kulibe china chile chiliyonse. Ndiye chimafunikira munthu mmodzi olimba mtima komanso amene ali ndi kuthekera. Inepo zakuti ndikudziwika Malawi munomu, mafuna kuti tibwere ku parliament, tithandizane ndi ma MP, tithandizane ndi aboma, azindikire kuti kuNsanje sikuli bwino, kwayaka moto, zinthu sizili bwino. Ndiye timenyere ufulu kuti dera langa la Nsanje South West nalonso litukuke, sangokhala losalira Nsanje mpaka ku Karonga district, otsalira Nsanje. Ndi ife zimatikhudza kwambiri kuti ndi chani chimene ife tinalakwisa kuti azitiiwala. Nsanjenso itha kutukula Malawi, kuyika pa mapu, kuthandiza. A Nyamilandu Amenewa ndi mwabwera a Walter lero Nyamilandu pamene parliament Manda yakuitanani mwangosankhidwa kumene MP kuchokera ku constituency kapena kwanu kuti phungu kuphunzitsani parliament watsopano imayenda wa dera la iziyenda chonchi Nsanje iziyenda chonchi South kodi West maphunziro amene ndi ofunika constituency. bwanji Kumeneko Ndinso ndi kumene akuthandizani iwo bwanji akuimira kuti ino kulongosola mukathe zambiri kukhala ndi zokambirana zimene zabwino iwo mu parliament? atolapo Maphunziro amene komanso akonza ndi parliament masomphenya awo ofunikira kwambiri because pa kukhala MP dera ndi ndime limene ina, iwowa ku parliament akuchokera. ndi ndime ina. Nde Ena ife tachoka madera zimenezo osiyanasiyana, zimene timafuna tinali tikupatsireni kuti kumpira, mwamve ena anali maloya, a Nyamilandu pa ena zomwe anali ku iwo adakamba. amalima. Subscribe, Nde comment, zimafunika kuti like, atiphunzitse onsewanso kuti panga ntchito share kuti tikagwire zambiri bwinobwino. Ndayika ma syllabus tisamakuphonyeni. osiyanasiyana Kufikira nthawi amene ina tingoti mwakumana akuthandiza nonse atipase zikomo. ukadaulo. Bye bye.